sur Betty's TV, la chaîne des petits et des grands Enfant. Ouais. Alors, on est en compagnie d'une petite fille. Coucou petite fille. Oui. Je m'appelle Élise. Tu t'appelles Élise? Oui. D'accord, c'est très bien. Et tu as quel âge? Quoi? 3. Comment? Remontre-nous. Quoi? C'est ça. D'accord, c'est très bien. C'est pas qu'on ferait. C'est que un coup quoi? C'est qu'un coup 3. D'accord. Tu as peut-être une couleur préférée? Goutte. Tu aimes le rouge? Oui. C'est vrai que c'est une belle couleur. Hein? Et à quoi est-ce que tu aimes jouer, Élise? Là, je ne sais pas. Il y en a pas au pied. Au jeu des maternelles? Oui. Ah, c'est qui t'avait rapporté ce jeu? Mais c'est le Père Noël. Et Chope Lapin, c'est le Père Noël aussi? Oui. T'aimes bien ce jeu, hein? Oui. Avec qui tu joues à ce jeu? Avec papa et maman. Mais papa, il veut pas. Dans les moments, papa, il veut pas jouer à ce lapin avec moi. Ah, il préfère jouer à autre chose peut-être, papa? Oui. Il préfère jouer à quoi? À la maternelle, mais il connaît pas. Ah, il connaît pas bien ce jeu. Tu joues pas au Lego avec ton papa? Ouais, c'est bien les Lego. Hein. Qu'est-ce que tu aimes manger, chère Élise? Des nems au chocolat. T'es une petite gourmande, toi? Oui. Oui. Ça tombe bien que tu aimes les chocolats, parce que j'ai une formule magique pour en faire apparaître. C'est quoi la formule magique? Alors, je vais te la dire. Tu dis cadabri, cadabra, Cadabi, cadaba. chocolat, et tu l'as. Chocolat et tu l'as. C'est magique. Ça te fait plaisir? Oui. Et n'arrive pas. Tu montres à ma bien? Ah, mais tu te débrouilles bien. C'est ici. Montre-nous la boîte. Donne la main. Tu nous la montres? Merci. Il y a quoi dans Alors, c'est une belle boîte. Infini Mix rose. Kinder Surprise. Oui. Avec Quoi? 3 œufs à l'intérieur. 3 comme 3 ans. Quoi comme poison? Allez, tiens. Et moi, les quoi? Ouvre-en un à la fois. Et tiens, dans lui. J'ai fait de vous regarder de vous regarder attends. On est tous impatients. C'est un toboggan. Waouh! Je vais regarder c'est Donc quoi. on te le fabrique? Oui, d'abord je vais regarder c'est quoi. Alors regarde. Mais nous aussi on a envie de voir. Regardez, c'est un toboggan pour les filles. Regardez, il y a une petite fille bébé. Montre-nous. Regardez. Donne par ici. Alors, effectivement, c'est un toboggan. Avec de l'autre côté, la petite
petit chien. Il a sa petite gamelle pour manger. Et la petite notice pour la fabriquer. Ça te fait un super goûter là. Un super goûter, plein de chocolat. C'est le rêve des enfants ça. Oui. Allez, il nous en reste un petit dernier à ouvrir. On te laisse ouvrir, Élise. Pourquoi tu as une petite surprise? C'est à cause de la C'est lave. encore un petit paquet jaune. C'est une fille avec, oui, avec un appareil. Et pourquoi une fille? Montre-nous le petit paquet. Tiens, il y a encore quelque chose de tête et tiens. Je vais tomber un petit bout, c'est pas grave. On ramassera après. Voilà, la petite fille a monté la petite notice. Et une petite histoire derrière. Et voilà, on va fabriquer tout ça pendant que Élise mange ses chocolats. J'ai ouvert les fois d'un coup. Oui. Donc, pour cette première boîte Infinimix rose de Kinder Surprise, nous avons eu un petit toboggan avec le petit chien et sa petite gamelle rose tout mignon et la petite fille avec son appareil photo qui peut photographier cette jolie scène. Et voilà. Est-ce que ça t'a plu, Élise? Oui. Oui, tu voudrais recommencer? Oui. Alors j'espère que ceux qui regardent cette vidéo sont aussi contents qu'Élise. Si c'est le cas, n'hésitez pas à mettre un petit pouce vers le haut, ça serait sympa. Comme ça? Oui. Qu'est-ce qu'on dit à nos amis? Au revoir. Au revoir et à... Bientôt. Et un petit bisou? Ah, c'est sympa ça. Bye bye. Bye bye.